ekor yang mendekat. Itu di ujung dahan pohon seri. Masih di atas. Sayang tempatnya gelap. Lokasi jebaknya di depan mobil engkel. Di situ aku pasang satu ekor, aku ikat pakai tali sebagai pemikat. Mudah-mudahan itu berdua kena semua ntar. Malah dia berantem sama jondrotnya. Wah kalah, dia berantem. Dia lolos, ya balik lagi yuk.
Kita keluar dari mobil. Ternyata dapat satu. Wah, si Andi masih tidur. Wah, dia patokin dia. Oh, kasihan banget. Lemes dia. Galak banget dia nih. Oke. Dapat satu penglaris di pagi hari.